Nokmai, haba yo All India Radio Station Kohima. Heba ngoiba machami, chenai phom gapchan shang chongpang niba. Shachang te Manchen Homai panghan. Shongai shongni shachang. Ministry of Home Affairs ami, Central Armed Police Forces hada Assam Rifles ai, Agniveers theshing, shingkong phayan an khamai tu kahan niki. Maternity Benefit Act mashanchi, National Commission for Women Review Consultation ya digi. Hada, Tseminyu District a, Historical District shai manai ya kahan niki. Lek bisa chang the habagai. Ministry of Home Affairs ami, Central Armed Police Forces hada Assam Rifles ai, Agniveers theshing, taumai ya han shingkong phayan an khamai tu han lakham ya digi. Mini tweet homai, Office of the Home Ministry ami e blai, Ministry ami, show, Agniveers theshing, Central Armed Police Force hada Assam Rifles ai, recruitment ga shihan nyibu pung, konga nyubu pung, habu huk gabu, habu jam ga nyaya anchi an lakham ya digi. Ministry ami show e blai, Agniveers the lai, shongba batch ga, nyibu pung, kong bia, pung 5 tha si nyaya ya han. Defence Minister Rajnath Singh i mini e blai, Agniveers the i Defence Ministry lai, tau shungkong gamba mahan ga phaihan an khamai tu han. National Commission for Women, NCW ami, nyiha the ga shanba shai tau henga ya nung, Maternity Benefit Act 1961, hada 2017 amendment lai final review consultation shipai khengai ya digi. Shada heba ka, India ka ma kamai lai ba experts, hada shongni han ya ba thei, shongni lam ma hu bia, nyihiba nyi phen ka paternity leaves chu ai ya han, hada hakai tega ya ba homai, nyihiba nyi phen hangkogi, nag long han ka hangkogi jam ka ya ok han. NCW ami, Act ni ai gaya ya han shing, preliminary consultation huk, hada regional level consultations nga ya dagi. Prime Minister Narendra Modi mini Gujarat ai ba Panchmahal District phang ka ba Pagwara Hill ai Shri Kalika Mata lai khumsham ne ai tiklunga ya ba lagai ya dagi. Babai show khumsham ai puyam gang lam mu ai pujao gai ai ya dagi. Haba khumsham a moidoi lai pau machang niki hada halai gai ba hunglam ba the longi thai niki. Kapchan ka shayan chu ai Prime Minister e blai, haba khumsham i Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, hada Sabka Prayas ai lap mai hu niki. Modi, haba ni ya ai tham ba lai shong ni, haya tan nga phai ga, hada ka ma kam pu mai han tang ba pung, pacham ban ba nga ba bu, lom phai ko, tuar ja shai manai ya ba, ta ba khum long, haba khumsham ai, hong ai ya ni bai shai e ai tan hu. Prime Minister e blai, cha India ye, puhiba tan ka bu, tan ka nyu ba ko ma cham ka, sinik gini ba, tha ba tau te khiling mong nang thong ba, cham i nyu ai tai ni bai. Ayodhya lai ba Ram Temple, Kashi Vishwanath Dham, hada Kedar Dham mashan chi shayan chu ai, Prime Minister e blai, sini India ama, hala ang, hada puyam ai pa phi ga long i tha ai tai ni bai. Azadi Ka Amrit Mahotsav mashan chi Prime Minister e blai, Gujarat ami, kamuk am pu mai han tang han ga hok ba, hada kamuk tai she tai han ga long i shong ni han ya tabi. Nagaland amai, an bacham babu district, Tseminyu a, hat nga ni District Planning and Development Board am shatai uai bak ka, laban ya bakai, historical district shai manai ya ka han. Haba man, Chief Minister Neiphiu Rio i, Tseminyu District laga ya ba ni, nga ya ya ba niki. Shatai heba ka lambu departments tu, tokpa laban ai anchi an, hada administrative heads tuk lenga ya han nang chau da ya ya dagi. Chairman hada Advisor Animal Husbandry and Veterinary Services hada Women Resource Development, R King i officers tu ka, local departments tu lai, yoba ai tai shi ai tai han tau takai ya ba hu han, hada higher public tu shing office ai nga ya ya han phe dagi. Tseminyu Deputy Commissioner Dr. Zazekole Jose e blai, kadok ni ai tai shi ai tai han projects tu takai ni ya han, hada haba mashan chi, kadok shambu tu ma shatai rounds chamba tha shi, chau da ya ya dagi. Shatai ga EAC post ai administrative headquarters chau, tik lenga ya han chau da ya ya dagi. All India Radio Station ka bu shachang tu na to i shom ni ba. Kamukai, Agnipath scheme ka khu ai, hanai sinyak tu, shing tu lai, phaina tu ai protest ga ya ba mashan chi, Nagaland Pradesh Congress Committee amio, scheme ga nyong hu dagi, hare e blai, habai phaina thu le ngoi kan tancham, haye, chumi nyingai man han hibak mai, mangai yak te khan nyiki. Scheme nyongai leilang han kangai NPCC ami, chomai President K Therie homai e blai, chia ya ba Agniveer thu pung kokha ka bu haban mong aga, laiki gon kom si ya ai, tau nedang i nyu han nyam thung si nyiki. Chumi e blai, scheme phang ga nang lai shu phai, sinyak thu phai e, lak an bini lai yang nyu, lu si, chang si sha si, ne nyu okhan. Committee ami shau e blai, pung nga, pung ali sing lenyang gok mon training, hada haba macham ga leave shu pai, gi hok ka hok han gong ko ba, army lung han chang ba negai. Advisor for School Education and SCERT, KT Sukhalu e blai, state shokali ama, shanying laibang thu lai pass gai ba phai han mai si nyu chama, government higher secondary schools nyai nya tik lengai ya han tam ba ga nyebai. Pabai hakaya, mini Pfutsero, Pugobu dolai ba Government High School, Higher Secondary Level ga tokpala phane anchi ba laga ya ba kapchan ga, shayan shuai e dagi. Pabai, lai hana thu ga mobile phones no dai ba kom han, khi ai nyingai man han, hada nyu pu, hada nyihi ba thu lai ba mai si pangai ya ba yam ya mai nyu han mong nang thung dagi. MLA Y Vikhedo Swu i, laibang magai e da tokpala phane anchi an haba shachang ko dagi, hada katok shambu thu ga, tai she tai tau tekai ya ba ka nubuk han, hada department am ga, Pugobudo subdivision phang ga, GHS mang dai ba ni ai mai si lengai ya han phe dagi. Principal Director School Education, Davisilan K e blai, department ai, lamphu cheng ba nyu ba, hada shai thau thu, hibak tai ba ong ma shimai sho bai, ya nyi bai, hada chom ga, laibang ai ba nyu ba thu, hada lubu missions tau te khilung sing, projects long i tik lengai ya ba ga, shak ba shong ba shu han phe dagi. Additional Director, hada State Nodal Officer, National Tobacco Control Program, Dr. Jekrosuye Tetsu e blai, laibang thu kanhi olak kabu yangai tu hansing, lamphu Tobacco Free Educational Institution, TOFEI, tau tik leng han ga, han ya hana, nyu bu thu lai hanggo gi nyebai. Pabai hakaya, mini parent ai, nyu bu police officers, district administration, hada district education officers tu sing, Peren District Tobacco Control Cell ami, TOFEI tik lengai ya hansing, ni huk training kapchan shibai khenga ya balai, shayan shuai e dagi. Dr. Tetsu i, nyu bu thu ga TOFEI ga enroll gai ya bu ga, mong shuai ya han phe dagi. DTCC Consultant, Linoka Aomi, Cigarettes and Other Tobacco Products Act, 2003 mashan chi shayan shuai ya dagi. Confederation of All Nagaland State Services Employees Association ami, mini Kohima lai National Pension Scheme, NPS mashan chi capacity building kapchan shibai khengai ya dagi. Directorate of Treasuries and Accounts amai Joint Director Aminla Jamir i, state ai NPS hada chomai tau tiga ya blai shayan shuai ya dagi. Bunyi e blai state shokali phang ga tau dik puthu haja haba an ma, bunyi ba shat permanent retirement account number nyebai, hada lendau nishu ba homai NPS account ga tau dik puthu gai shak ba shong ba ga department pa gai cheng ba long i hau nyigi. Prime Minister Narendra Modi Assam State ai, gang na to ai kai ai, moidoi long i yong i phumai na that nongoi, hagai hai bu mashan chi, center ami, na ba pau phi ga shak ba shong han la ai tan hu dagi. Ching haja ni kho shu ma haban lai ba, sinyak lak an bishu yong i phumbai shagai nyigi, hada sinyak lak huk ma nyai si, relief camps khocham ma pachamba an bu nga lai thum ya ai nyigi. Pai dai ba konda haba li mong aga sinyak shu lai yang nyu ma dagi, hada sing long i lai kadok sham ba sha chang o ko dagi. Meghalaya lai hat nga ni Chief Minister Conrad K Sangma i shayan shu blai gang na to i kailang mo, sinyak yang nyu yang ai tu hansing, tau na to i khi ai dagai ya nyebai. Pabai u ai e blai kadok sham bai state ai lam hada National Highway so long i mang dik dagi. Shachang da to she ga shong i shachang cham nyokai. Ministry of Home Affairs ami Central Armed Police Forces hada Assam Rifles ai Agniveers tu sing shingkong phayan an khamai tu kahan nyike. Maternity Benefit Act mashan chi National Commission for Women Review Consultation ya dagi. Hada Tseminyu District ga Historical District shai manai ya kahan nyike.